namkena kambe ka Master Xitsonga analyst i-channel. Hey, yeah, so ka siku namuntlha of course ra ti 1 ta June ni fike ni nghena ka account ya the president, as we can see. No, ni fane ni scroll. Hey, ni fike ni kuma ku fike yi tsala this post yi ku ni fana na xinyanyani lexi, mihlovo wa mina u nge wu tivi. As you can see fike yi vekela xinyanyani xexo kwalano. A swi hundza loko hi xi languta xinyanyani xexo ha swona ku xi na mihlovohlovo yo hambana kwalano. As you can see ha swona ku na purple, yeah, there is blue, there is red, there is yellow. By far yellow loko swi ka swa graphics like ande ka ti softwares ni rhandza ngopfu yellow, it's my most favorite color. Then there's green, at the back there is brown, there is white. Yo, hayi no ma swi vona xinyanyani lexi xi na ti-color to hambana man. Sweswi yi vula ku yi na mihlovohlovo yo hambana, yi na mavalavala yo hambana. I nge pfuki yi hlayini President Mayengani, i nge swi tivi ku position ya yona yi njhani at that particular moment. I nge swi tivi ku yi ta ku teka decision ya njhani. Immediately hlaya this post byongo bya mina byi vete byi ya ka Gagash. Ku Gagash a nga twi na ku President Mayengani yo va bari or something. Hi n'wi twile ka ku business is business. Loko a khandla event le Karalonje ke ku vo Master Tina mhaka ni ku Gagash. Yeah, Gagash. So Gagash Kahle khandla vita ni tuku ndi nga ku ri ya vungani kha ni swi vula within the video ku Gagash must be very very careful with President Mayengani. Ku President Mayengani a hi xiphunta, like President Mayengani i munhu loyi a nga na xikhomela xa machayini. Yona hi side ra yona maybe yena a nga va a right mara hi side ra yona i nga yi chingela yi tlhela yi ta kusuhana na wena i twi na ku mi ti-bra kasi dore vanhu a hi swona. So another thing which ni swi vonaku mina phela guys, phela President Mayengani a yi nga dingi Gagash ne. I think hi swin'wana swa swilo leswi fike hi swi langutisa, phela President Mayengani a ku ri khale kha yi kuma ti-gigs. Exi na mhaka leyi ni va sensitive nyana a na ku dzika ngopfu ka leya ti-gigs leyi. Loko mi dzika mi ta dzika hi side ra n'we. So na last year loko mo swi languta mi ta swi vona ku a yi kuma ti-gigs to tala, right? Na hi December yi khome ti-gigs tin'wana to tala blind. Na ni sure ku over 30 ka ku tin'wana ti nga ri rhekodiwi no rhekodiwa a tele, like he had a lot of gigs, right? Na lembe leri swi vone ku yi kume ti-gigs tikulukumba. Mi swi voni na n'wina sweswo na ta King Monada by far that one was the biggest one for this year. Event ya King Monada na kwa yiriko like bena president vuxona a yi nga need Gagash ne. That's what you need to understand. So Gagash must be careful. And another post leswi the whole leswi titisaka swona ku phela tolo kunene kwala ya ku posta another post ka mi hleketa leyi ku hi Master Tin twa ku na ku smile xa president la yi tsandzeki ku xi fake la ha ku vanhu vo kaneta but ku hi side ra mina I feel like the smile ye a ku nga ri xona straight a ku side ra mina a ku mavonelo vele. So na leyi mhaka hi leswi ni swi vonisaka swona, it's not facts. Can continue this video, it's not facts. Na n'wina mi nga vekela mavonelo ya n'wina. So of course hi ta kha hi hetelela hi video ya Jambatani loko a ri leyi ndli ya President Mayengani yeleyo. Hi kombela ku khensa waloyi lawaka a nga heli yindlu leyiwani. A mi khensa hi mhaka ku ma hi vona hi heli hi leyiwani mara a swi teki ku hela mi vula yini waloyi. Se a mi khensa waloyi, mi khensiwa hi kokwani se Jambatani, a mi khensa leswi a mi swi hleketeleleli mi ta swi vona maybe ka next generation le matilweni mara yindlu mina ni swi tivi se ku hela ka kona mi vula yini mara mina hi liya se Jambatani yi gonyile yi pakile le ka garaji liya amigo milorho leyiwani. This was not milorho hi lava vanhu va ku tirheni laya loko mi lava ku hi ra